إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي وأنتم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا. Hadirin jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang mulia ini, pada kesempatan yang sangat berharga ini, saya berpesan kepada diri saya secara pribadi dan kepada segenap jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa berusaha meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan berusaha menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Hadirin jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun telah menyempurnakan agama dengan diturunkannya Al-Quran kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjumlah 30 juz dengan 114 surat dan 6.666 ayat. Al-Quran adalah petunjuk bagi setiap umat manusia yang menginginkan kebahagiaan, keberhasilan, kesuksesan dunia dan akhiratnya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi pertanyaan, sudahkah diri kita menyatu dengan Al-Quran? Sudahkah diri kita setiap hari memiliki waktu, menyempatkan waktu untuk membaca, bertadabbur, menghayati ayat-ayat suci Al-Quran? Al-Quran adalah firman Allah yang sejatinya ketika kita membaca, maka seolah-olah kita sedang berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kedudukan yang tinggi bagi mereka yang membaca Al-Quran dengan bacaan yang bagus, memahami Al-Quran. Bukan hanya itu, bahkan bagi mereka yang tidak memiliki kemampuan untuk membaca Al-Quran dengan benar, tapi memiliki usaha, maka dia mendapat pahala 2 kali. Sebagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Orang-orang yang mahir membaca Al-Quran, kelak kedudukannya akan bersama dengan malaikat-malaikat yang mulia. Suatu kedudukan yang tidak diberikan kecuali kepada mereka yang ahli dalam Al-Quran, ahli dalam bacaan Al-Quran, ahli dalam hukum-hukum Al-Quran. Hadirin jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kedudukan yang begitu tinggi diberikan kepada mereka
yang telah meluangkan waktunya semenjak kecil sampai akhirnya Allah beri karunia untuk menghatamkan hafalan Al-Qur'annya, sehingga setiap hari membaca Al-Qur'an, setiap malam membaca Al-Qur'an. Namun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga memberikan kesempatan bagi kita yang tidak mampu sebagaimana apa yang telah dicapai oleh ahli-ahli Al-Qur'an. Walladzi yatata'u fihi, adapun orang-orang yang terbata-bata membaca Al-Qur'an, wa huwa 'alaihi syaqun, sedangkan dia memiliki usaha, memiliki semangat untuk belajar Al-Qur'an tanpa memandang usia, terus berusaha untuk belajar Al-Qur'an, berusaha memperbaiki bacaannya, berusaha membetulkan tajwidnya. Apa janji baginda Rasulullah SAW kepada mereka? Wa huwa 'alaihi syaqun lahu ajran, maka bagi mereka mendapatkan pahala 2 kali. Pahala pertama yaitu pahala membaca Al-Qur'annya, dan pahala kedua yaitu pahala dari usaha untuk bisa membaca Al-Qur'an. Jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha, beliau menceritakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an yang berjalan, dan ini ditularkan kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Sahabat Ikrimah bin Abu Jahal, sahabat yang begitu mulia, ketika akan membaca Al-Qur'an, baru beliau memegang mushaf Al-Qur'an, kemudian mushaf ini ditempelkan di keningnya sambil dikecup Al-Qur'an tersebut. Kemudian beliau mengatakan, hadza kalam Rabbi, hadza kalam Rabbi. Kemudian beliau pingsan. Belum sempat membaca Al-Qur'an, karena begitu mereka memahami apa yang ada di dalam Al-Qur'an, dan tidak satu pun ayat dari Al-Qur'an yang luput dari pemahaman para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in, sehingga apa yang dibaca oleh mereka betul-betul meresap ke dalam hati mereka. Seorang ulama ditanya, "Ya Syekh, kaifa kana salafus salih ma'al Qur'an?" Wahai Syekh, bagaimana orang-orang terdahulu hubungan mereka dengan Al-Qur'an? Maka beliau menjawab, kanu ma'al Qur'an kama kunna ma'al jawal. Kehidupan mereka, hubungan mereka dengan Al-Qur'an sebagaimana hubungan kita saat ini dengan HP. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak bisa dipungkiri bahwa kehidupan kita dalam 24 jam itu Masya Allah sangat bergantung dengan yang namanya HP. Kemana-mana kita membawa HP. Sebelum tidur kita buka HP, bangun tidur buka HP, bahkan sepanjang waktu jika waktu kita kosong pun dengan HP. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudahkah kita menyempatkan waktu 1/4 jam, setengah jam, atau 1 jam untuk membaca dan mentadabburi kalam-kalam ilahi? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka pada kesempatan yang mulia ini marilah kita kembali untuk senantiasa menyatukan, merekatkan hubungan kita dengan firman-firman Allah Subhanahu wa taala, agar kehidupan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni